Comment soulager la toux grâce en utilisant 5 plantes médicinales. La toux grasse est l'un des symptômes que nous ressentons lorsque nous souffrons d'infections bactériennes et virales qui compromettent la santé respiratoire. En effet, la toux est un mécanisme de défense activé par notre système immunitaire. En cela, elle nous aide à dégager les voies respiratoires afin d'accélérer le processus de récupération de ces affections. Bien qu'il soit normal de l'avoir pendant quelques jours, elle se produit parfois de façon chronique, ce qui cause de l'inconfort et peut entraîner des complications. Heureusement, en plus des sirops et des remèdes conventionnels, il existe des solutions d'origine naturelle qui, grâce à leurs propriétés, nous aident à soulager rapidement la toux. Dans cet article, nous voulons partager avec vous 5 plantes médicinales dont l'action expectorante nous permet de contrôler la congestion, les maux de gorge et autres inconforts qui surviennent habituellement avec la toux grasse. Prenez en bonne note. 1. Réglisse. Populaire en médecine naturelle pour ses propriétés anti-inflammatoires et expectorantes, la racine de réglisse est l'un des remèdes naturels que nous pouvons utiliser pour soulager la toux. Par conséquent, la consommation d'une infusion de réglisse combat les infections respiratoires et aide à réduire l'irritation et la congestion des bronches. Ingrédients. 1 cuillère à café de racine de réglisse, 5 g. 1 tasse d'eau, 250 ml. Préparation. Versez une tasse d'eau dans une casserole et portez à ébullition. Ajoutez la racine de réglisse et laissez à feu doux pendant quelques minutes. Retirez la boisson et attendez qu'elle repose 10 à 15 minutes. Ensuite, passez au tamis et servez. Mode de consommation. Buvez 2 ou 3 verres d'infusion de réglisse par jour. Voir aussi, comment préparer vos propres bonbons au miel et au citron pour traiter la toux. 2. Thym. Le thym a des propriétés antiseptiques et expectorantes qui aident à dégager les voies respiratoires en cas de toux avec des mucosités et d'infections virales. En conséquence, ces composés actifs calment l'irritation des bronches et facilitent la respiration en cas de congestion, d'asthme ou de bronchite. Ingrédients. 1 c. à café de thym, 5 g. 1 tasse d'eau, 250 ml. 1 cuillère à soupe de miel, 25 g. Préparation. Ajoutez le thym dans une tasse d'eau bouillante et laissez infuser 10 minutes. Passez ensuite la boisson au tamis et sucrez avec une cuillerée de miel. Mode de consommation. Buvez 1 verre de cette infusion en milieu de la matinée et, si nécessaire, consommez-en un autre avant le coucher. 3. Origan. L'infusion d'origan avec du miel d'abeille est l'un des remèdes traditionnellement utilisés pour soulager le rhume, la toux et d'autres désordres qui compromettent la santé pulmonaire et respiratoire.
Cette plante médicinale se distingue par sa forte concentration en composés antibiotiques, analgésiques et anti-inflammatoires. Grâce à eux, on peut combattre les micro-organismes responsables des infections respiratoires. Ingrédients. Un cuillère à café d'origan, 5 g. Un grand verre d'eau, 250 ml. Un cuillère à soupe de miel, 25 g. Préparation. Portez l'eau à ébullition et ajoutez l'origan. Couvrez la boisson et laissez reposer à température ambiante pendant 10 minutes. Tamisez et sucrez avec une cuillerée de miel. Mode de consommation. Prenez l'infusion le matin et répétez avant le coucher. 4, anis. L'anis contient des huiles essentielles aux propriétés expectorantes. C'est pour cela qu'après assimilation par le corps, elle nous aide à éliminer les mucosités pour dégager les voies respiratoires et calmer la toux. En effet, grâce à ses composés anti-inflammatoires et antibactériens, il est utilisé depuis de nombreuses années comme adjuvant au soulagement de l'asthme et d'autres affections qui rendent la respiration difficile. Ingrédients. Un cuillère à café d'anis, 5 g. Un grand verre d'eau, 250 ml. Préparation. Ajoutez l'anis dans une tasse d'eau bouillante et couvrir la boisson. Puis, attendez 10 minutes, et filtrez avec une passoire. Vous pouvez consommer. Mode de consommation. Si vous toussez fort, prenez l'infusion en milieu de la matinée et avant le coucher. 5, fleurs de sureau. L'infusion de fleurs de sureau est un ancien remède expectorant qui aide à accélérer le rétablissement de la toux, du rhume et de la gorge irritée. En effet, ces composés antiviraux et anti-inflammatoires sont un bon complément pour renforcer les défenses du corps, en augmentant la réponse en cas d'attaque virale et bactérienne. Ingrédients. Un cuillère à soupe de fleurs de sureau, 10 g. Un tasse d'eau, 250 ml. Préparation. Ajoutez la fleur de sureau dans une casserole d'eau et portez à ébullition à feu doux pendant 10 minutes. Couvrez la boisson et attendez qu'elle se repose à température ambiante. Filtrez et servez chaud. Mode de consommation. Buvez un verre d'infusion aux fleurs de sureau lorsque vous toussez. Prenez jusqu'à 2 verres par jour. Comme nous venons de le voir, il existe plusieurs plantes médicinales qui servent d'alliés pour calmer la toux et les symptômes communs des infections respiratoires. Pour conclure, choisissez celle qui attire votre attention et utilisez-le comme remède jusqu'à ce que vous vous sentiez soulagé.